Mualualu kumita si taku ami arnani. Akani u pitu bulas ari, mai buburung kani kiasasamu, kani sipati ngasa-ngasa. Kani cai sisa, kani sipuaiai lia, kani kumu ingna. Ma kani usan talo baudarana. Tumasau a hitai sa au mu kisacu. Kani mumu kani kana pakia turuana. Maka sitalu bauda kani, sitalu bauda isa arnanina. Matia lu ami suratu isa kani, kani suratu. Kani usatu bo kani tayara isa maira sukiara sipati laba isa tayara kiariari. Aria ngasa-ngasa isa miu miapu, miungu si taku laba isa kana aku isa puaili. Maru acucu ami sa. Kana ku ami, kana paraya si taku mia isa. Ami ni suacu, kana mara valu-valu kana si taku ami isa kani sipuaiai lina. Matua kani liusu isa. Sipuaiai liana ia, aru ami isa sangalu kani salia, sa siusiu siana. Matua sipati valu kana taisa kani ia, pataku lia sa tuku isa ka, maria kuanu tayara isa siangu si bisa ari-ari. Sihu miapa puale si taku a vale tayara, 16 laisa usua ari, hitai, pakia turua, aumu, 550 zikim, u maria ngasa-ngasa u miape, maria kuane kani liusu sisa wanina. Maniki u lava isa, para taku lia ce maria kuane siangu sipi ari-ari. 很多原住民啊，我們現在有貸款的部分啊，房屋貸款啊，農具部分啊，本來有差不多的錢可以支付了，到現在一下砍下那麼多哦，可能付不起來了。 收到那個銓敘部的那個處分書的時候，我是真的是欲哭無淚了。我們原住民哦，還有一種韌性啊，還會為了後面吼繼續好好的活下去。 那家庭方面呢，譬如說我們的貸款、房貸、水電，還有汽車、機車，那就不足。 Amisa tareana ia sa wana kumuin, rumia 16 laisa upate ari. Marapisi cucu ika tumasana kisu masenge. Kiasasamu siaru carucake u masikua cucu kumuin. Ku parayase sipa katera si taku amia. Hulice sipaia tususa kumuin sia mapuase u lima ngasana, cucu siming saena sa mairasu pakia pusu siaru carucake, makini sira sekeca sipaia tususa. 教師要提起訴願書，公務人員是復審書，這兩個就是我們要提出行政訴願的，挽回我們的這個退休後的既定的國家在憲法裡面保障的條例。 Marasua si taku amia sitai, pakia turua aumuna, ma siangu sipa cucu macuna, mairasu anga sasana maru vasituku. U masikua kani sipati valea, u 17 rumia cu taku i iare, apa taku masenge cucu tasana, vintia masia tusus.